a jego przeciwnikiem jest Sebastian Rajewski. Ten zawodnik ma 23 lata i 3 wygrane walki w Formule Semi-Pro. Wszystkie te walki wygrał przed czasem, poddając swych rywali. Panie, panowie, reprezentant Das Berserkers Team Bielsko-Biała, Michał Sobiech! Jego przeciwnik ma 26 lat i na swym koncie 7 walk zawodowych. 4-krotnie zwyciężał, dając bardzo emocjonujące starcia. Reprezentant Rajewski Team, Sebastian Rajewski. Pojedynek potrwa na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder. Michał Sobiech wybrał sobie bardzo trudnego rywala. Sebastian Rajewski z klanu Rajewskich. Kolejny produkt Roberta Rajewskiego seniora. No jak na debiut zawodnik z 7 walkami zawodowymi w MMA, wieloma walkami w kickboxingu. Bardzo trudne wyzwanie. Tak, zgadza się. Sebastian Rajewski jest jednym z braci Rajewskich, którzy w tym miesiącu robią furorę ze względu na to, że trzej bracia wcześniej już w czerwcu wygrali, a teraz czas na Sebastiana. No zobaczymy, czy mu się uda. Niedawno związał się kontraktem menadżerskim z Arturem Gwoździem z Artnox Fight Group. No jak na razie tutaj bez kompleksów poszedł do niego Sobiech. Ostre wymiany w stójce od początku, podopieczny Damiana Herczyka. Teraz próba prawego krzyżowego, prześlizgnął się tylko po skroni Sebastiana. Czwarta walka gali, czwarta, gdzie nie ma tego w pierwszej rundzie, tego takiego czekania na przeciwnika, badania się, sprawdzania umiejętności, łapania dystansu. Od razu są mocne wymiany, mocne kopnięcia. Od zwrotnej pozycji Sebastian Rajewski, no jak na razie postanowił walczyć w stójce. Widać, że Damian Herczyk jakieś luki dostrzegł w tej stójce Sebastiana Rajewskiego, a Michał Sobiech niesiony dopingiem swoich fanów teraz. Klamra, pełna klamra, przyciśnięty do siatki Rajewski. Zobaczymy, czy będzie w stanie wyciąć przeciwnika, chociaż szykuje się nieco do uchimaty Rajewski. Jest podebrana noga, na wysoko, high crouch. No ale dobrze, tutaj świetnie się broni. Ale potężny łokieć! Zaskoczył teraz Sebastiana Rajewskiego, który skupił się tylko i wyłącznie na obronie przed obaleniem. Zapomniał, że jeszcze możemy zadawać ciosy. No ale cały czas dobrze się broni tutaj Sebastian Rajewski. No on jest drapieżnikiem najgroźniejszym na lądzie, niczym lew. No on w stójce czuje się jak ryba w wodzie, a parter wciąż jest dla niego oceanem, mimo że coraz więcej tych treningów razem ze swoim bratem Łukaszem w poznańskim Ankosie MMA. Tak, Łukasz również dzisiaj w jego narożniku, ale potężne teraz te czasy. Bardzo ładnie zaczachował Michał Sobiech Rajewskiego pod siatką. No teraz troszkę niepotrzebnie oddał pola i sam właściwie bez ciosu cofnął się jako ten zawodnik zamknięty pod siatką. Kolejne mocne kopnięcia.
ale czeka na kontrę. Rajewski próbuje wykorzystać to, że idzie do przodu Michał Sobiech. Pamiętajmy, że nazwisko Rajewski kojarzone jest głównie ze stójką, ale jak pokazuje przykład Łukasza, który na ostatniej gali KSW poddał przez skrętówkę. Parter również nie jest im obcy. No i teraz ruszył ze swoją szarżą Michał Sobiech, jednak no tutaj te wilcze doły zastawione przez Sebastiana Rajewskiego zostały niezdobyte. Jest świetny teraz bezpośredni prawy krzyżowy, gdzieś ląduje na szczęce Rajewskiego. Zmienia pozycję teraz Sebastian na klasyczną i poszło do kopnięcia, ale minęło się z brodą. I znowu zamknięcie pod siatką, lecz tym razem Sebastian obraca przeciwnika i to on dociska do siatki. No. Nawet ma dwie ręce. Pełna klamra zapaśnicza Sebastiana Rajewskiego. Pracuje teraz głową zawodnik z Płocka. No zobaczymy, czy pójdzie kolano, czy może jednak jakaś próba wycinki. No chyba jednak będzie tutaj bawił się jak w zapaśnika Sebastian Rajewski, próbując wytrącić równowagi Sobiecha. Szuka szansy na obalenie. Potężne kolana. Ale świetnie tam trzyma przed ramię na brodzie Rajewskiego. Przez moment Sobiech dystansując sobie rywala. Teraz piękne kolano. Pojawiła się krew. Jest łokieć. Próba bardzo ładnego łokcia. Ale teraz prawie Niesamowite! bliski skoczenia, tak! Ale debiut! Michał Sobiech zaskakuje. Powala Łukasza Rajewskiego, Sebastiana Rajewskiego i dokańcza w parterze dzieła zniszczenia. No cóż za debiut! Taki rywal, taka walka i takie zwycięstwo, no brak mi słów na podstawę Michała Sobiecha. No, Damian Herczyk wykształcił nam kolejnego niezwykle niebezpiecznego zawodnika, który już od pierwszej walki pokazuje, że będzie się liczył w tej kategorii wagowej. Michał Sobiech bez kompleksów podszedł do tej walki, nie bał się absolutnie wymian ze Sebastianem Rajewskim i widać się opłacało. No, bez kompleksów poszedł, tak jak mówiłeś, świetny prawy krzyżowy, zaczął tak naprawdę Sebastiana, jeszcze dołożył kilka ciosów w parterze. No i sędzia Tomasz Bronder, widząc, że Sebastiana nie jest w stanie się inteligentnie bronić, zakończył ten pojedynek. Niezwykle cenne i niezwykle efektowne zwycięstwo. On naprawdę chylę czoła przed Michałem Sobiechem. I tak dokonał naprawdę niesamowitej rzeczy. No, 23-latek fenomenalnie wchodzi w świat zawodowego MMA. W 4 minucie i 2 sekundzie pierwszej rundy starcia przez knockout zwycięzcą zostaje reprezentant Berserkers Team Bielsko-Biała Michał Sobiech!